Lungdam ung ei Pasian, a ding a thei nawn lo na ta teng leitungah khat veng zong kik in ah nong kuansukna Pasian, December Christmas hun nuam sungah hih bangin ah ka siapate uh a inn nuam sungah nangmah nong suahna lungdamna thute tangko in ah la in sa thei ka hih man zong ka lung uh dam hi. Zong nangman Emmanuel Pasian na hih lam kilangsak ciang nang kim, nangmah na sem in ah Pasian aw, TCC ah hi ta leh Pasian, pan theihna mun tuamtuam ah, mission field tuamtuam ah Pasian nangmah na sepnate khempeuh zong thupha hong piaksak ciang a, midang muh theih hi ta leh Pasian a, midang muh theih nai lo hi ta leh a gah tampi tak zong nangman musak na hih man zong, a vei za in zong Pasian aw, lawhcinna thupha teng piaksak ngiat lai ta in.